Ohin, dia 22 de julho, ha'u mai hasoru ho ita-nia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, atu hato'o mós kona-ba relatóriu atividade servisu misaun nian, vizita sira ne'ebé ke iha, liuliu mós kona-ba Encontro dos Ministros de Negócios Estrangeiros iha ASEAN nian ne'e, iha Kuala Lumpur, i rona mós orientasaun prezidente nian ne'ebé ke foin fila mós husi simeira CPLP nian iha Guiné-Bissau, importante. I prezidente mós informa atu partilla mós planus de viajens prezidente nian ba fulan sira mai ne'e to'o dezembru, iha atividades barak, maibé prezidente mós tenke tetu ba sira ne'ebé ke importante liu ne'e. I husi parte ha'u-nian maka informa mós ba prezidente ita-nia preparasaun ba adezaun finál ba ASEAN ne'ebé ke sei akontese iha 26 de outubro, iha Kuala Lumpur. Ita-nia reprezentante husi líderes nasaun nian ne'ebé ke halo parte iha jornada istória polítika adezaun ASEAN, Timor-Leste ba ASEAN ne'e kleur, hahú husi ita-nia Prezidente da Repúblika rasik, kontaktu sira ne'ebé ke halo iha momentus istórikus dezde tempu okupasaun to'o mai agora to'o ita ofisialmente agora hetan ona rekoñesimentu atu tama ba ASEAN ne'e, maka hanoin hela ne'e sei prezidente sei ko'alia ho ita-nia Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão atu haree kompozisaun delegasaun ne'ebé ke sei bele bá iha ASEAN ne'ebá iha loron, iha terseira semana iha outubru tinan ne'e nian. Ida-ne'e hanesan esforsu hotu-hotu ita-nia Estadu, ita-nia governu, ita-nia povu Timor tomak nia esperanças atu sai membru integrante ba organizasaun rejionál ne'e finalmente konklui. Ofisialmente ema rekoñese ona, ita bá ne'ebá ba formalizasaun. Ona ida-ne'e maka ohin ko'alia ho ita-nia Na'i Prezidente. Sin, kona-ba tama ASEAN nian ne'e, be lejizlasaun hira maka presiza harmonia? Ita iha ne'ebá iha pilares importantes kona-ba ekonómikus, iha kuaze 66 instrumentus legais, ne'ebé ke ita-nia vise-ministra ba asuntus ASEAN ho ekipa servisu, kuaze maiór parte ita preenxe hotu ona, i atu mós informa ba ita-boot sira katak iha Encontro dos Ministros de Negócios Estrangeiros ASEAN nian iha Kuala Lumpur ne'e, Estadus membrus ASEAN sira hotu deklara atu fó apoiu másimu ba Timor-Leste depois de adezaun ba Timor-Leste. Ne'ebé, hanesan Singapura partikularmente, nia sei fó apoiu sira bolu enhanced support, dedicated support program ba Timor-Leste. Ne'ebé ke ba formasaun ba rekursus umanus, preparasaun ba áreas hotu-hotu ne'ebé ke sei ligadu ba ita. I nune'e mós Estadu sira seluk mós prontu, Estadus membrus hotu-hotu prontu, inkluindu mós ita-nia be parseirus de diálogu ne'e, hanesan Japaun, Austrália, Nova Zelándia, iha reuniaun be, enkuantu ASEAN Nova Zelándia, ASEAN Austrália iha reuniaun ne'e, sira fó tebetebes prioridade apoiu ba Timor-Leste, ba ita-nia preparasaun pós-adezaun.